Ano to? Apple. Oh, ano to? Nana. Ayun. Ano to? Dad. Cat. Ang galing ah. Ano to? Dog. Ang galing dog ah. Eh, ano to? Elephant. Ano to? Ang galing ni Bryla. Ano to? Goat. Doll. Ayun. Ano to? Horse. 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 Ayun. Ano to? Daddy. Ano to? Kim. Ice cream. Ano to? Orange. Juice. Juice. Ayun. Kite. Tas, ano to? Lion. Lion. Ano to? Monkey. Lolo. Monkey. Monkey. Ano to? Miss. Ano to, Bri? Orange. Ang galing ah, orange. Ano naman to? Ano to? Baboy. Baboy naman talaga o baboy? Oh. Ano to? Sino yan? Kim. Queen, ang galing ah. Kim. Ano to? Rabbit. Daddy. Ayun. Ano to? Nick. Ahas. Snake. Snake. Ayun. Ano to? Turtle. Dad. Ayun. Ano to? Umbrella. Umbrella. Panis, kinanta pa. Ano to? Lola. Ayun, Lola. Volcano. Ayun. Tapos ano to? Lemon. Watermelon. Lemon. Grandpa. Ayun na, oo. Ano to? Watermelon. Ano to? Melon. Watermelon. Ano naman to? Xylophone. Oo. Tapos ito, yoyo. Yun. Tapos ito, zebra. Zebra. Dragon. Mabay